priča, da ovo da ona. Mićo, 15 puta mi je danas rekla, debilu, jebi se, učuti, ja ću da ti kažem, ne, ja ću da ti kažem. Prijeti, sad je kažem, bre, koji ti, bre, kurac, šta ti pričaš? Ona meni kao je, bre, skloni se, retardu, bre, jedan. Ne se mi se faću ona, nemoj da je jebe mamu ja sad u pičku. Šta onda? Šta provocira, mislim da, pa šta? Kod mene to ne pali, meni ne može da kažem šta ide to. Šta onda? Ule me kurac, pa da ne bi dozvoljeno da meni kaže neko, ajde, dođe, vamo retardu, dođe. Stojim sad glavno, izađem odmah, da. Ajde, smiri se. Što me boli kurac, ar ja? Ajde, smiri se. Ja ustanem, vamo, pričam, ko retard, ovaj sad ne odgovara. Kad god ustanem, kad kažem nešto, ne odgovara. Jovana, nervozna si što je rekla to. Ne, bre, ja sam, bre, Miljana, veruj mi, znam, Mića, bre, čista, bre, ja kažem, bre, sve iskreno, boli me kurac. Da li će da me voliš ili ne? Miće je izvuku ono što treba da kaže od nje i to je to. Ma dobro, ja sam sa njom pričam. Ti vidjet će sada da staješ da ti neko podre da ovo ne bi budala. Prema meni je okej. Ma, evo, ona sve se ga...